sini tipra hodani siri sidini simi hukumu ongkha kaisa huk obo ongkha agi dangai phani simi khlai phaimani tabuk bo khlai jagui tongo ko si tongo tamale himba rsamung rogo soitor hok sogya hingke huasing khamya bo buisang maikaya hingke mai bahan khaya bo o kong ni bisingo sung onek wat no buji thai tamale himba o tamon bagai sajakhana abo jotono sung kaisa ke srai ke saimani jodi no o kok thai rok bujiya hingke norok o video ni bisingtui comment box o comment khai singdi ang norok no reply riwi sanai abo tamoni bagui obo hai kok thai rok ni rosab jaka